Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sembah kamoe teuntang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullihi wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil 'azim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil 'alamin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq." Sadaqallahu maulanal azim. Wa sadaqa rasuluhun nabiyil karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ya muyassir yassir. Allahumma ya mudabbir dabbir. Allahumma ya musahhil, sahhil alaina ya Allah, bikulli asir, bijahi basyirin nadhir. Allahumma lakal hamdu wa minkal farju wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Puja dan syukur ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah nyang mantong geusayang geutanyoe, neugaséh keupada geutanyoe, mantong neubi keupada geutanyoe nikmat iman dan nikmat udeb. Deungon dua boh nikmat nyoe kheueh, sehingga mendorong geutanyoe untuk tahadir di teumpat nyoe untuk geutanyoe tarayakan hari kelahiran Rasulullah. Semoga Allah menyampaikan rahmat dan sejahtera kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan sahabat beliau nyan. Kata-kata penghormatan lôn tuan, Yang Mulia Bapak Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Gampông Alue Bili, Alue Bili Geulumpang, tokoh masyarakat, Bapak yang mewakili Kapolsek ataupun Danramil, Imum Mukim, hadirin dan hadirat banmandum nyang ka beuhadir, meunan cit kepada Laskar FPI, lawét nyoe ho nyang lôn isi acara sabe na ureueng nyoe. Sebab lôn pih bagian daripada FPI. Kadang-kadang na ureuëng nyang hana setuju keu FPI, bék lé gahôi lom. Ilôn pengurus FPI Aceh. Nah, daya ya lé FPI. FPI kon pemberontak, FPI kon Wahabi, FPI kon Syiah, FPI Ahlus Sunnah wal Jamaah Al-Asy'ariyah Maturidiyah As-Sufiyah. Itu kan sah. Hana ukur. Jadi ureuëng nyoe, seperti nyoe gohlom na kan? Gohlom na laskar gampông nyoe. Bak isi jong beutôi droe. Hana ukur bayeue nyoe. Insya Allah aman. Cuma nyang hana seunang keu FPI pih na cit. Nyang hana seunang keu Habib pih na cit. Lagée nyoe lôn pat mantong nyang lôn ceuramah, teuntang masalah zuriat Rasulullah. Ya, ada beuklam nyan, tapi lam buleuen nyoe pat mantong ceuramah ada dasar pula. Nah. Sidang hadirin yang dirahmati Allah, lôn nyoe sekitar thon 83 sampai 87, lôn beuet di Malikus Saleh, Lawang Iték. Keunoe hana roh ija, mantong-mantong manyak. Biasa kamoe seumayang-seumayang manyét, paléng keudeh, udeh watée keudeh putra dikeue, langkahan keudeh. Nyoe keunoe hana tu, cuman na ureuëng gampông, teumasok kawöm lôn tu. Watée nyan geuteupeue na lôn di dayah Malikus Saleh, dia kalon, dia jemput. Icok, dia peuturi bak terminal, dari Pokoh. Almarhum Ustaz Ahmad. Gurée silat. Nah, maka malah na peugah awaknyan bak keusi, nyoe meurumpok lôn meubangkie, hana lôn turi. Mudah-mudahan trok banyak di dalam trok, lôn turi hana lôn turi lé. Sebab mantong manyak lôn watée lôn beuet di dayah Lawang Iték. Alhamdulillah, na cit syedara lôn inoe. Tak seupupu kawen ureuëng-ureuëng inoe ngon Teungku Abu Bakar Ubit. Ureuëng inong nyan aneuk Abu Alu. Hakim meureuka. Ya. Pernah jeuet keu guru di dayah Busan Ulu Mangsa. Ureuëng-ureuëng putéh jih. Gampông nyan. Nah, jadi nyan keu saudara lôn. Abang ipar. Kamoe he abon. Hana teujalan lam buluh gampông-gampông. Jadi, nyoe keu perkenalan kita. Hadirin yang dirahmati Allah, hai, nyoe video dasar nuri mulod. Peue huköm khanuri mulod? Huköm khanuri mulod nyang tameukaôi wajéb. Nyang tameunazar, ka? Jadi bék peugah hana wajéb mulod. Bék peugah-peugah hana wajéb. Na nyang meukaôi mulod jeuet wajéb. Kiban wajéb, neubi ya Allah, beupuléh sinyak lôn sakét, lôn khanuri mulod. Nyan ka wajéb khanuri mulod dalam. Ya? Peue nyang peugah bid'ah lé awak nyan? Entah neudeungoe dah. Saboh. Meunyoe hana tameukaôi hana sapeue pih, nyoe sunat tarayakan Maulid. Buka cit kubereh nyoe. Itu ada konsentrasi. Di Aceh pajan ka meunari khanuri mulod. Masa Kesultanan Aceh. Ka lheueh merdeka republik ka. Bèk pike lé ureueng khanuri mulod nyoe budaya Jawa, oh ka. Bèk peugah lé Wahabi nyoe budaya awak Islam Nusantara, kon cit. Gohlom lahé Republik, di Aceh ka na khanuri mulod. Soe nyang peurintah? Sultan Aceh. Lhèe boh jeunèh khanuri nyang geupeuwajéb lé Sultan. Salah saboh jih Maulid. Dum na masa padub na trép geupeugah khanuri mulod 3 buleuen. Nyoe deungon beurot. Bèk tamong sijih lam bunoe, peue nyang kon-kon peucrok jih tamong. 3 buleuen. Teumasok peurintah Sultan lom yue khanuri blang. Inoe na duek sinoe na khanuri blang. Bak kamoe na di Kamananga, keudeh Ulôn Udeng. Bak krueng keudeh. Bak irigasi. Khanuri laôt. Tiep keubeue jaga watèe labu abéh, ha? Kan budaya Hindu nyan. Pane na urusan ngon Hindu? Oh, awak Hindu pih na peugah. Oh, meunyoe lagèe nyan ka gèt that nyan cara agama model meunan, cara muphom agama. Ban na peugah lé awak Hindu, beda peugah. Awak Hindu na jih pakai bajèe lagèe bajèe ihram. Awak Buddha lah. Cuma warna kunèng. Cuma idéh bèk tapakai bajèe lagèe nyan. Hana meunan. Hana lagèe nyan jih. Jadi kembali di Aceh peurintah Sultan jameun, khanuri mulod sampai 3 buleuen. Keupeue khanuri mulod? Untuk silaturahmi. Gampông nyoe jak bak gampông jéh, gampông jéh jak bak gampông jéh. Woe syedara. Meunyoe masa nyang paleng trép khanuri mulod di Aceh. Tapi na bak gob lom. Daerah Sulawesi. Na ngon lôn Teungku Said Sofyan, jeuet keu hakim syar'i sini, hakim mahkamah syariah. Jadi daerah tinggai gobnyan geupeugah khanuri mulod. Meunyoe hana, meuseu meukawen adék, hana iwoe abang, hanjeuet keu malèe. Uroe raya meuseu hana iwoe aneuk, hanjeuet keu malèe. Tapi meunyoe geupeugah khanuri mulod nyan meunyoe hana iwoe aneuk, malèe keuluwarga. Rupanya brat bak. Ya, nyan di Aceh. Ka. Bukan. Raja nyan na salah nyan. Sultan Aceh watèe geuinstruksikan keupada seuluruh rakyat Aceh, khanuri mulod 3 buleuen meuturot-turot. Peue na dasar huköm? Na dasar. Na dasar. Peue dasar huköm? Al-Quran. Kiban bunyi Al-Quran? قل فبفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. قل, katakan olehmu, wahai Muhammad, فبفضل الله, dengan karunia Allah, وبرحمته, dengan rahmat Allah, فبذلك, maka dengan rahmat dan karunia Allah, فليفرحوا, gata bergembira, gata bersenang. Perintah. Rahmat Allah nyang paleng rayeuk toh. Rahmat Allah nyang paleng rayeuk. Bèk lé tapeugah iman. Sebab hana Rasulullah, hana soe ba iman. Iman rahmat nyang paleng rayeuk. Tapi nyang paleng rayeuk lom yaitu neukirém Rasulullah. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Tidak Kami utus akan engkau, hai Muhammad, kecuali menjadi rahmat untuk sekalian alam. Nyan hadis qudsi. "Laulaka, laulaka lama khalaqtul aflak." Seandainya bukan karena engkau, wahai Muhammad, lama khalaqtul aflak, hana ulôn peugét, geupeugah lé Allah, langét dan bumi. Meunyoe hana Rasulullah, hana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, langét dan bumoe nyoe hana, Nabi Adam hana. Sapeue hana, nyang na hanya Allah. Jadi, na langét dan bumoe beserta isi keduanya, nyoe karena na Muhammad. Maka neupeugah lé Allah bak Muhammad, peugah bak umat, "Fa bi fadlillahi," dengan karunia Allah, "wa bi rahmatihi," dengan rahmat Allah, "fa bidzalika," maka dengan demikian dua boh nyan, "falyafrahu," falyafrahu nyoe keu mulut. Bahasa geutanyoe salah saboh cara yafrahu geutanyoe dengan mengadakan maulid. Peue pasai hana ayah? Oh, meutuléh mulut iji. Oh, hai tapina, hai tamina, tamita ayat Quran lagi. Lagèe ureueng bangai jak bak khanduri nah. Nyan ka meuteungoh mirah jalan peugah-peugah. Oh, si mita bunoe nyoe. Si leumo, oh, yo, han patéh si leumo. Han si leumo kamoe si. Pane si leumo. Ilôn barô patéh si leumo, beuna ulèe-ulèe leumo lam pingan nyan, yo. Barô tapatéh leumo, jih beuna sie leumo lam pingan. Nyan teuka meuidang keu jamé, lam pingan roti. Beulangong meujuta boh keu jamé. Hai, mungkin lagèe nyan. Nyang keujeuet lagèe awak nyoe beulangsong keu mulod. Meunyoe na mulod, beumeutuléh mulod. Meunyoe ka meutuléh mulod, hana. Nyoe cara geutanyoe beuseunang macam-macam. Ngon tameukhanduri, tabi makan keu ureueng gasien. Eh? Ngon geutanyoe meuseulaweuet. Deungon jalan geutanyoe meulaksanakan sunnah Rasulullah. Nyoe keuh. Maka meunyoe trok para dai-dai keunoe u Aluya Putéh, iya peugah mulod nyoe bid'ah, nyan peuputéh ureueng walaupun itam. Nyan droe jalan putéh, nyan irhum jeuet manoe. Nyan putéh. Bèk rugoe na, na Aluya Putéh. Pantang. Hana muphom permasalahan. Pane na bid'ah? Pat iduek bid'ah? Perintah dalam Al-Quran. Nyan ka saboh. Kemudian sidang hadirin yang dirahmati Allah, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin," hana kamoe kirém, hana kamoe utus engkau, hai Muhammad, kecuali jeuet keu rahmat kepada sekalian alam. Toh nyang kheun alam? Nyang kheun alam ma siwa Allah, nyang kon Allah nyan mandum alam. Langét alam, bumoe alam, malaikat alam, tanyoe alam, jin alam. Mandum alam. Jeuet keu rahmat. Sebab sigohlom lahé Rasulullah, tabaca sejarah-sejarah, dan jameun hana kulkas. Meuseu awak jahiliyah hawa isi unta, hawa sigoe jroh, bah. Nyan isi aju bak, nyan iboh bak peungawét. Bèk tadi, jroh ju meunan-meunan. Hana rahmat. Meulaya binatang. Jangankan binatang meulaya, manusia meulaya. Itu kan dah teupeu. Salah saboh buet jahiliyah nyang na beutôi nyoe meunganggap ureueng inong nyoe papa. Meunyoe na ureueng inong nyoe malang. Malang, bukan Malang Jawa Timur. Hah? Kuta lom, bahasa Aceh kuta Malang. Iya. Suang. Suang. Meunyoe lahé ureueng inong, nyoe deungoe lôn ka inong. Nyan nyoe ureueng agam meunyoe teuntôh goe lôn ka siribèe. Wa idza busysyira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Teungoh iduek-duek ureueng agam masa jahiliyah ipeugah lé ureueng, "Hai, peue duek ya aneuk ka lahé?" Peue roh lé basa Aceh. Peue roh. Inong, watèe jideungoe inong, beungèh muka-muka itam meusudong. Jiwoe rumoh jiban, keudéh lam tanoh cang. Ateueh nama lahé inong teutap poh. Pakon poh? Karena lam anggapan jahiliyah ureueng inong nyoe sial. Malang ureueng inong. Hana jiôh meumikée lé jahiliyah, pokok jih poh. Hana jipike meunyoe habéh poh, pokok jih hana lé ureueng inong jih. Nyan hana jipike, hana jipike keu meunan. Pokok jih poh. Teumasok Saidina Umar bin Khattab sendiri pernah neupoh aneuk. Nyan masa jahiliyah. Masa sigohlom Nabi Musa, poh aneuk Adam. Masa sigohlom Rasulullah, poh aneuk inong. Masa geutanyoe gohlom lahé ka ipoh. Nyan jahiliyah modern. Hah? Karena hubungan gelap, ya, ureueng inong, aneuk inong ka hamil, gohlom lahé peugugur laju. Leubeh rupanya meunoe. Paléh bak jahiliyah masa Nabi Musa pih peugugur lé awak inong, jahiliyah sigohlom Rasulullah pih peugugur awak inong. Mandua itu. Hana bicara inong agam, jipot laju. Mantong goe wajéb. Hana ibabat mandum, itu mandum babat. Hana yum ureueng inong masa jahiliyah, inong baru meuyum droeneuh. Meuyum that, meuleueh nyoe kon brat nyoe. Brat, kiban brat. Padum mayam, 20 mayam, berarti mayam 5 juta. Hana mampu inong ka mang. Nyang keujeuet ureueng inong di meunoe jeulamé bèk meuhan-meuhan that. Jeuet that kamoe agam. Meunyoe lawét nyoe 10 mayam nyan ka lhèe boh meurumpok laén beurokon. Bèk meuhan-meuhan that jeulamé, bèk hana sagai. Ilôn na lôn hadiri acara nikah aneuk Habib Rizik. Syarifah Najwa Shihab. Keu Najwa nyang bak mikro, nyang bak mikro lé, nyang laén dong ni. Najwa Shihab, aneuk Habib, aneuk putri Habib Rizik nyang bak manyum. Habib duek di kursi, ilôn likot Habib. Lôn kalon ilôn, watèe geupijak kabul di lôn, no. Geupeunikah Najwa binti Syihab, aneuk gobnyan keu Said, aneuk Said Irfan itu deungon mahar 100 bèe. Lôn kalon péng geubuka lé Habib péng amplop, geubuka lé Habib Rizik, geujok bak Habib Hanif, 100 bèe. Maka nan kalon bak media kiban tadi nyang Habib Rizik, kan? 100 bèe. Nyoe ira rumah geutanyoe ka 300 ribèe. Ada mula ka, dah pikir saya kira beli. Padum jeulamé, 20 mayam 20 juta, padum 20 mayam padum 60 juta. Aneuk Habib geucok Rasulullah. 100 ribèe. Buka meunyoe aneuk geutanyoe Nabi lagèe kiban. Lôn tanyong bak ureueng agam lé, kiban meunyoe aneuk geutanyoe Nabi lagèe? Hai meunoe, geutanyoe meureutoh. Geutanyoe meunan jeulamé beumeuhai. Walaupun jih leubeh sabu-sabu jih, jih nyang meupungo aneuk tu. Boleh tanyong nyoe. Jeulamé bèk meuhai-meuhai that. Kan? Bèk hana sama sekali. Tahargai cit. Nah, sehingga ngon lahé Rasulullah meuyum meuharga geutanyoe. Meuharga ureueng inong. Ureueng inong ka na soe meukawen. Paleng le jeuet meukawen lé ureueng agam sidroe ureueng inong, sidroe ureueng agam peuet droe ureueng inong, leubeh han jeuet, ka lheueh saboh. Ureueng inong han jeuet peubala. Han jeuet droen watèe linto droen meukawen dua, droen pih nak peubala, droen pih beuna dua, peue masalah? Gobnyan jeuet, peue masalah han jeuet? Han jeuet. Walaupun geutanyoe tateupeue lahé Rasulullah neuangkat martabat ureueng inong. Sama hak antara ureueng inong ngon ureueng agam lam Islam, bak nyang jeuet sama. Ureueng agam seumayang berjamaah meurumpok pahala 27 derajat, ureueng inong pih 27. Ureueng agam jeuet baca khutbah seumayang Jumat, ureueng inong han jeuet. Ureueng agam jeuet dang imum keu ureueng inong, ureueng inong han jeuet dang imum keu ureueng agam. Reuloh ureueng agam. Mata ka na cuma salah. Uyueb burung sabe mata ureueng pada nyang yue rhot keu sajadah. Ureueng inong han jeuet azan. Cuba nyang azan lé ureueng inong, bahaya ureueng agam. Hah? Meunyoe teungoh geuba geutanyoe dalam parék geutanyoe bak teungoh su lagak that. Bak nyang sama, sama. Bak nyang han jeuet sama, han jeuet sama. Pakaian ureueng inong han jeuet geusoe lé ureueng agam. Pakaian ureueng agam han jeuet geusoe lé ureueng inong. Meunyoe masalah dua kolor, ya, masalah. Masalah hanya dalam lupa dua kolor jih. Tapi meutuka dua bayang han jeuet. Dipeugah lé Rasulullah, "La'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ar-rajula yalbisu lubsatal mar'ati wal mar'ata talbisu lubsatar rajuli." Geulaknat lé Rasulullah ureueng agam nyang pakai pakaian ureueng inong. Dan geulaknat lé Rasulullah ureueng inong nyang pakai pakaian ureueng agam. Tapi lôn kalon ilôn inoe, hana ureueng agam nyang sôk bajèe ureueng inong. Nah, hana. Bukan lam kawan nyoe soe na ureueng agam nyang pakai BH. Hana. Hana. Oh, na sidroe dua nyang ureueng agam sakét. Soe na ureueng agam nyang pakai rok? Nah. Neucikalon, neucijak dulu. Geudong bak keudè lalu ikuti. Na ureueng agam nyang pakai rok? Hana. Tapi le that ureueng inong nyang pakai luweue panyang. Nyan bahaya, han jeuet. Nyan ingat adik. Até geulaknat lam hadis, nyang gata nyang inong-inong muphom nyan, geulaknat geutiek lam neuraka. Han jeuet ureueng inong pakai luweue panyang nyang pakai lé ureueng agam. Na luweue panyang nyang jeuet pakai lé ureueng inong. Lagèe luweue cut mutia, na neuh bak peuduek. Geukheun jameun, luweue that asèe. Basa Indonesia, celana larang anjing. Hai pura cuma. Luweue that asèe, luweue ureueng inong iyup bak putéh ubeuh. Watèe rayeuk laju. Bah, inong na keudroe, inong dia selalu bayang. Ya? Ngon badan buta kuni. Krempeng? Badan krempeng, sôk luweue, luweue keutat. Hah? Nyan pha jih meutabot, watèe meuseuk-meuseuk dong du. Meunan laju meutabot watèe meuseuk dong du. Ureueng inong kan hana jitôb aurat. Dua macam nyang bahaya terhadap ureueng inong, nyoe deungoe beutôi. Nyang peutama, na ureueng inong bèk neupeugah Rasulullah, bèk tapeupakaian pakaian jahiliyah. Toh kiban pakaian jahiliyah? Nyang peutama, teumbus pandang. Bajèe droe neusôk lipéh. Tajak rot likot, taru bak rueng, meuri meuseue na drum bak rueng deuh deuh. Jameun-jameun ka lagèe nyan dum pakaian ureueng inong. Hah? Meukeue ilong kai Pantai Labu, ureueng kalau meukeue uroe Rabu, kan uroe Rabu. Trok ureueng dari Lampeuen keuh, eh. Langkahan keuh dulu. Hah? Mama galong keu Pantai, ureueng inong na nyang piep rukok, ureueng inong Pantai. Rukok oh itu. Na nyang gudang garam, pajoh mi ruboh gudang garam, nenek-nenek nyang piep rukok. Luar biasa. Inoe lé mantong. Jadi ureueng inong hanjeuet pakai pakaian nyang lipéh, teumbus pandang. Nyang keudua, nampak beuntuk aurat. Meuri laju. Pakaian ketat, nyan hareuem pakai. Inoe ka hai lagèe nyoe. Ureueng inong pakai ata nyan, dilinto pih hana masalah, diyah pih hana masalah. Nyoe rayeuk peusoalan. Dipeugah lé Rasulullah, "Salasatun la yadkhulunal jannah." Lhèe droe ureueng hana tamong syeuruga. Walau shalla, walaupun geuseumayang. Walau zakka, walaupun geuboh zakeuet. Walau hajja, walaupun geujak u haji, hana tamong syeuruga. Nyang peutama, rijlatun nisa. Ureueng inong nyang peuagam-agam droe. Teumasok contoh ureueng inong nyang peuagam-agam droe, ureueng inong nyang pakai pakaian ureueng agam. Maka bajèe ureueng inong geuh lagèe bajèe gamis na. Gamis warna itam. Nyan droe-droe meutamah tu. Hah? Bajèe gamis, pakai cadar lom. Nyan lagak, hana tateupeue pih nyoe, peue itam peue putéh hana tateupeue. Hah? Baru tateupeue droe. Ha. Nyang peutama nyang hana tamong syeuruga, walaupun geuseumayang, walaupun geupuasa, walaupun geujak u haji, walaupun geupeugah meuseujid saboh sidroe geuh, ureueng inong peuagam-agam droe. Bahasa Indonesia kiban lagu. Perempuan yang melaki-lakikan diri. Bahasa Malaya katanya. Meunyoe ureueng agam nyang peuinong-inong droe, bencong kan? Meunyoe ureueng inong peuagam-agam droe, cebong. Nyan, nyan. Nyang keudua, mudamminul khamar. Ureueng nyang sabe-sabe jeuet karat. Mabök. 24 jeuem mabök. Mudamminul khamar. Nyang keulhèe dayus. Peue dayus? Dayus kepala keluarga. Ataupun ureueng-ureueng nyang mempunyai tanggong jaweueb, nyang geubiarkan ureueng nyang menjadi tanggong jaweueb geuh nyan peubuet maksiat kepada Allah. Lam saboh rumoh tangga nyang menjadi peunanggong jaweueb bapak, abu, ayah, walid. Lam saboh, nyoe lam kantô peue, lam sikula, kepala sikula. Nyoe lam kantô, nyoe soe kepala kantô. Lam gampông, peucit. Na ingat peucit? Watèe nyan mukim. Watèe nyan camat. Watèe nyan bupati. Watèe nyan gubernur. Watèe nyan menteri. Watèe nyan presiden. Tanggong jaweueb. Jadi, nyang keuneuk soe? Ureueng-ureueng nyang na, nyang gobnyan na tanggong jaweueb, kepala keluarga ataupun kepala bak saboh instansi, nyang geubiarkan ureueng menjadi tanggong jaweueb nyan peubuet maksiat, nyan dayus. Lam rumoh meusti. Ija aneuk agam, inoe na aneuk dara. Rata agam trok rumoh. Alah, bah meunan udeb. Nyan raja nyang agam, hanjeuet, payah agam, peue keunoe. Aku buka keunoe. Ha, dipeugah lé nyan kawan ayah, kawan lôn ayah. Oh, kawan-kawan? Mana kawan-kawan? Ubit droe keunoe. Lé beutamu, hana tamu-tamu, ubit tamu-tamu teungoh-teungoh malam. Nyan geutanyoe ureueng chik beuteuga. Hah? Beuteuga. Bèk beukesimpulan watèe tacok, bèk dudoe watèe taeu, ka leubeh sayang leumo keu aneuk ketimbang ureueng. I leumo jih, lheueh meugreb jih ka lam weue, aneuk i luwa weue, ipot neurok hai tem éh lam weue. Di geutanyoe, aneuk ka poh 10 malam hana iwoe, kon simalam malah ka siminggu hana iwoe, hana urusan itu. Rot nyan ka leubeh göt leumo geutanyoe. Ka, ka? Ngon lakèe meu'ah, nyoe ata ka teujadi donya. Karena dayus. Itu hana tapeureumeun sapeue, ka ipeubuet, ka ipeubuet ni. Malah kadang-kadang ureueng chik meurasa bangga meunyoe aneuk dara geutanyoe le that ureueng rayu-rayu. Bèk. Droeneuh adék-adék inong jaga droe geutanyoe udép bak binéh kiamat. Ureueng agam nyoe cit sulet. Meunyoe gohlom nyan luput, saya bertanggung jawab, saya ini, saya itu. Ban hamèl droeneuh sinoe, tak lagi. Sehingga lahé keu aneuk kredit di rumoh saboh nyan. Aneuk kredit. Berhati-hati. Na keujadian lam saboh seujarah. Mungken ka deungoe-deungoe bak ureueng laén pula. Lam kitab Minhajul Abidin. Ha? Kitab Sirajul Talibin, kitab tasawuf. Sidroe ulama saleh that gobnyan. Nan gobnyan Fudail bin Iyad. Nah, soe nan Fudail bin Iyad. Bak saboh uroe Fudail bin Iyad neujak bak sidroe murit sakét nadak bak sakét. Nyan peue seudeukah. Jok beuleu-leu, jok beuleu-leu. Nyan bèk nyoe seudeukah. Nyan, nyan, nyan. Bèk sampai nyoe péng teubiet teubeungang-beungang, nyoe péng tamong rumoh muka jok beuleu. Bèk tagak, bèk tajam tajam, nyoe gohlom geujok, bèk nyoe nyan. Meunyoe gohlom geujok, bèk mina. Jok laju, jok laju, hana peue. Meuseujid gohlom lheueh. Meuseujid gohlom lheueh, jok laju. Buka deungon seujarah nyoe lom. Bak saboh uroe Fudail bin Iyad neujak bak aneuk murit nyang sakét nadaa, basa Aceh na, nadak. Trok keunan geubaca Yasin. Ka geupintat. Geupintat. Basa Aceh geupintat. Basa Arab geupintat. Talqin. Kiban geupintat. Geukheun kalimah thayyibah, la ilaha illallah. Hai, geukheun meutuah nyoe. La ilaha illallah. Bak peue geukheun? Hana geurespon, baca lom. La ilaha illallah. Hana geurespon cit. Geubaca sigoe teuk lé Fudail bin Iyad, lé gurèe. La ilaha illallah. Kali keulhèe geukheun la ilaha illallah lé Fudail bin Iyad. Ijaweueb lé murit nyoe, "Hai Teungku, bèk neubaca-baca nyan, hai peudeungoe." Peue neubaca-baca nyan, hai peudeungoe ilôn nyan. Bukan masalah sana. Itu watèe tajak bak ureueng maté, ka gohlom na nyang kheun lagèe nyan. Watèe takheun lam punyueng la ilaha illallah, tapi hana nyang kheun, hai, bèk baca-baca nyan keuneuk jak ulôn. Hana geukheun lagèe nyan. Rhot seumangat Fudail bin Iyad. Watèe geukheun bèk na baca-baca nyan, hai ulôn. Geucok Yasin geubaca. Baca Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Hana trok tamat geubaca Yasin, ka meuninggai murit. Apa dia? Sudah baba kira, serah dia, baba kira. Susah Kubil bin Iyad. Karena murid nyang cukup alim, murid gobnyan nyang cukup saleh. Sehingga neumeudoa, neumeudoa bak saboh malam neulumpoe lé Kubil bin Iyad. Seakan-akan murid nyoe ka geutarek lé malaikat, geuseret geuneutiek lam neuraka. Neutanyong lé Kubil bin Iyad bak murid nyoe, "Hai, gata murid lôn nyang cukup alim dan cukup saleh. Pakon gata geutarek geuneutiek lam neuraka lé malaikat?" Nyoe lumpoe. Geujaweueb lé murid nyan, "Hai gurée lôn tuan, lôn geuseret lé malaikat keuneuk tarek dan keuneuk tiek lam neuraka lé malaikat Zabaniyah, kareuna lôn hana teumasok ahli la ilaha illallah." Peungeurtian hana teumasok ahli la ilaha illallah, bak saat meuhembus nafas teurakhir hana sempat mengucapkan la ilaha illallah. Tamuphom, kan? Maka inoe beuna dia tapayon nyoe. Inoe tan Quran, tan payon nyoe putra nyoe tu nyoe. Bèk nyang meudok, bèk nyang meulagu-lagu dangdut. Ante tapeuratéb aneuk ante nyang bagaih teungoh di tameuseulaweuet, tameuratéb. Beuroro takheun. Lôn nyang meunjeuet lôn inoe lé na jeuet. Teumasok aneuk lôn teuh lôn ayôn nyan, habéh lôn keuneuk nyan. La ilaha illallah, kalimah thaibah keu payong pagé, uroe tutong batèe beukah. Allah, Allah, hanco darah lam. La ilaha illallah, kalimah thaibah beukai ka maté, kalimah thaibah nyan jeuet keu ubat watèe Tuhan hajat tamaté. La ilaha illallah, kalimah thaibah pang ulèe zikir. Soe nyang beunci kalimah thaibah, patah lidah, watèe jan, watèe ramaté. Allah, Allahu Allah, Allah, Allahu Allah. La ilaha illallah, kalimah thaibah beukai tamaté. Kalimah gèt meunyoe han ék takheun ngon lidah. Allah, Allah, ingat lam hati. Meunyoe han ék takheun ngon lidah. Allah, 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 ingat lam hati. Allah, Allahu Allah, Allah, Allahu Allah. Nyan na jeuet, dek? Hai ibu, na jeuet na tanyong? Nyan na tanyong tu. Ante kurang dek, na tanyong. Jadi lé Fudail bin Iyad patah lidah watèe rab maté. Gobnyan hana teumasok ahli la ilaha illallah. Watèe geupeuingat lé gurèe bunoe lé Fudail bin Iyad, ante geukheun la ilaha illallah, bèk neukheun nyan keunoe hai bunoe. Neutanyong lé Fudail bin Iyad, pakon droeneuh hana teumasok ahli la ilaha illallah? Geujaweueb lé murit nyoe. Lôn hana teumasok ahli la ilaha illallah karena lhèe boh sabab. Nyang peutama, lôn na saboh peunyakét. Dipeugah lé dokto, "Hai Teungku, han puléh peunyakét droeneuh apabila sibuleuen sithon nyoe hana neujép arak." Sehingga lé Fudail bin Iyad teutap sithon sigoe jieb arak. Nyang keudua, na peunyakét bak lôn nyoe namimah, kupaké ureueng. Nyan rata gampông na. Keunan lalak mirah rot mirah ru. Cit na tukang peubeureutoh tamong. Mungken neupeugah gampông nyoe hana peutreh. Hana peutreh. Teutap rata gampông na meusidroe, keucok barang. Lalak mirah ru, ijak keunoe nyan, ijak keudeh, kupaké ureueng. Kupok keunoe, kupok keudeh. Meunoe cara jih meunan bak media, nyan leubeh bahaya lom, kupok-kupok ureueng, kupaké ureueng bak media kan. Nyan leubeh lom. Nyang keulhèe, na saboh peunyakét bak lôn, nyoe kon peunyakét luwa, peunyakét dalam, peunyakét até. Yaitu dengki. Peue dengki? Tacita-cita lé geutanyoe nikmat nyang na bak gob beugadôh walaupun hana keumbali keu geutanyoe. Nyoe phon di Teungku nyan ban woe dayah ngon ija krueng mupèe. Nyan mantong seunang ureueng geutanyoe. Eh, mantong lagi sepeda perempuan tinggi nyan. Tinggi unta. Mantong nyan tinggi unta. Hana lé kan? Mantong taduek dalam balè tameh priem nyang hana ureueng dengki lom. Bai kalon ka meusigah dayah kaluwa. Barokon di Honda inoe ka lé moto. Eh, barokon gasien inoe ka kaya nyan ka dengki. Jadi, bak aneuk murit Fudail bin Iyad nyan na saboh peunyakét bayan dengki. Hai guru dia nyang na bak gob. Dengki nyoe yaitu tacita-cita nikmat nyang na bak gob beugadôh. Nyoe hana meurumpok sama syeuruga. Nyang beuhati-hati dulu. Buet. Makin bak teungku, makin tiga aju daya. Teungku-teungku, nyang kuéh gob pih na cit. Nyan leubeh hai timang, maka lôn hana lôn jak lôn peugah nyan. Lôn peugah lé ureueng tuha nyan cicai wai-wai ku keululu lalu piet tamé. Meuhana troh nafsu teungku pih beungèh. Ha, itu beutôi nafsu ureueng. Lau kana li ibni Adam wadiyani minal ma laftaraka. Meunyoe manusia nyoe na dua boh teupi gunong mum hajat. Walau kana salisan laftara rabi'an. Meunyoe na lhèe meuhajat tu. Walau kana rabi'an laftara khamisan. Meunyoe na phôn meuhajat keu lima. La yamli'u butunu ibni Adam illa biturab. Han peunoh pruet manusia keucuali ngon tanoh. Hana lé ureueng. Phon taduek bak rumoh sewa. Tameudoa bak Allah, "Ya Allah, bèk lé lôn duek bak rumoh sewa, bèk lé lôn bloe. Lampôh droe walaupun jampôh nyoe pôh-pôh. Bèk lé lôn jak ngon tangen. Amphon laén lôn bloe Honda. Andai kana Honda, bèk lé ngon Honda, ya Allah, bèk lôn bloe moto, bèk keunong ujeuen, bèk keunong uroe." Tapi nyan ka lagèe nyan. Rumoh nyoe ubé-bé lapangan. Ha? Mi pajoh eungkôt lé mi, apa ada picrok, ada pudeh hona, ada picrok mi nyang baru meurumpok eungkôt. Tipe nam, lhèe nam ubeut. Peuet nam ka hana ubeut lé, limong nam ka hana ubeut. Nyoe beuna rumoh jok tipe 336. Ubé lapangan blang padang. Maka rata gampông lôn lagèe nyan. Aneuk dua. Saboh inong, saboh agam, ya agam. Eh, ka, daerah Pidie, ka geujok rumoh sideh, pane na keunoe. Nyang inong meurumpok rupa jikari bacut. Hah? Nah, awak bingong padang tamong keunoe watèe masa nyan, kai ba keudeh pane lom tinggai dua tu. Lakoe ka seutrok. Hah? Tiada pajoh bu, tiada cok bu lam pingan. Tiada kalau babah roh, tiada cok bu lam pingan, ka keudeh u likot. Rumoh na bela lapangan raya, soe keuneuk beugleh, soe keuneuk sampôk tu. Bèk raya dah. Han peunoh pruet manusia keucuali ngon tanoh. Jadi, nyan lé Fudail bin Iyad nyan. Gobnyan hana teumasok ahli la ilaha illallah, karena na saboh peunyakét batén. Peunyakét até bak gobnyan itu kuéh, han ék geu-eu nikmat bak gob. Nyan rata gampông na. Dan nyang tantangan nyan bak geutanyoe nyang peubuet tu. Nyan ingat, nyan nyang brat ata nyan bak geutanyoe nyang peubuet-peubuet gob. Oh, geutanyoe ka senior bacut, na ureueng barô, oh, anaknya, anak manyak kemarin sore, ya, peugah-peugah. Oh, até beuet muka. Baru peugah-peugah ata nyan. Awai Nabi Adam, tapi nyang jeuet keu Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peue na peugah? Keupeue na peugah nyan awai nyang beuet ka hana peugah. Keupeue beurangkasoe di awai, nyang peunteng jeuet tho. Di geutanyoe nyang dudoe-dudoe buleuen nyoe pih, beuteuhargai keu ureueng beuet awai keupada senior, wa huwa bisabqin haitsu tafdila. Mustaujibun sana'iyal jamila. Ka meunan geupeugah lam kitab Alfiyah Ibnu Malik, kan? Bèk angku-angku. Gurèe-gurèe nyang ka awai pih lagèe nyan cit. Jadi, bèk sabe-sabe teungku geutanyoe geucék-cék até. Hék that nyoe. Nyang paké dayah ngon dayah cukôp hék. Paké teungku ngon teungku hék that ka tapeublah. Lagèe tapeublah paké gurèe silèe ngon gurèe silèe. Di nyoe kon gurèe. Rot pukulan sawoe, rot nyoe pukulan hana teungku, geutanyoe. Buk lanjang lôn. Maka bèk paké, maka bèk dengki-dengki. Beu le ureueng beuet. Nyang bèk dengki. Nah, ka. Ka. Hadirin yang dirahmati Allah, nyoe ureueng yue aju sidroe. Nyang tinggai nyoe. Lagèe Abu Kuta nyang beudôh. Jadi Abu Kuta nyang beudôh. Ukur lah, eh? Apa dua baru lu. Jadi, entah treun geupeugah lé ureueng hai ngon, ureueng kamoe-kamoe na. Abu, bèk trép-trép Abu Kuta. Meunyoe trép Abu Kuta, hana lé ureueng ka lagèe awak, hana lé phala. Jijaweueb lé Abu Kuta, hana peue neudeungoe lé malaikat. Hana peue hana geudeungoe lé ureueng, geudeungoe lé malaikat. Nyan, Abu Kuta, dum nan jeuet lah. Ka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutus lé Allah untuk ba agama, untuk ba iman, untuk ba tauhid. Sebab ureueng jahiliyah nyoe ka reuloh tauhid. Ka reuloh akidah. Neuba lé Rasulullah. Tateupeue nyoe kiban peundeuritaan Rasulullah watèe neuba agama. Sampoe dudoe-dudoe payah hijrah u Madinah. Pakon payah hijrah nyan? Nyan sahabat Nabi nyang na nyang jipoh lé kafé Quraisy. Na nyang itrön beusoe su'um iculok lam punggong. Iculok lam babah. Lagèe Bilal bin Rabah nyan itiek batèe ateueh pruet. Eh, teubaca seujarah. Tinggai hijrah Rasulullah. Na isandra Rasulullah tinggai payah pajoh naleueng. Meudeurita that. Nyang peutama Rasulullah ayah hana neupeuet kalon. Padub buleuen hamé Aminah meuninggai Abdullah? Padub buleuen? Dua? Dua buleuen. Dua buleuen hamé Aminah, Abdullah meuninggai. Padub thon umu Nabi Muhammad meuninggai Aminah? Umu 6 thon. Ayah hana meurumpok kalon. Umu 6 thon watèe Aminah neuba Rasulullah Muhammad sallam jak ziarah makam Abdullah. Dalam peurjalanan nyan Aminah sakét. Sehingga Aminah meuninggai dikeue Nabi geutanyoe Muhammad sallam usia 6 thon. Dikeue geukalon. Kiban seudeh. Ayah hana lé, tapi watèe meuninggai Aminah, dikeue Rasulullah sendiri. Kiban seudeh nasib Nabi geutanyoe. Walaupun geutanyoe na cit nyang seudeh-seudeh. Selama konflik lah. Na nyang sakét cit. Neukheun lé Allah, nyoe watée ka rayeuk Rasulullah ka jeuet keu rasul, ka neuteurimong wahyu. Nyang bèk lé taceurita, taceurita lom watée teungoh nyan, watée ilée di kafé Meukah. Jak u Taif, kareuna u Taif le keuluwarga Rasulullah, taloe wali keu sideh. Deungon harapan Rasulullah, sambot lé awak Taif. Sabab nanggroe Taif nyoe nanggroe leupie. Takengon nyoe bak geutanyoe. Jadi, ban pike-pike lé Rasulullah nyoe ureueng Taif nyoe leumbut. Rupanya watée trok Rasulullah u Taif, kiban ka disambot. Peue kheun lé awak Taif, "Hai Muhammad, nyoe ka pungoe Makkah bèk pungoe keunoe. Jak utak jak lé. Macam-macam ka pungoe rhom sideh keunoe bèk." Bak aneuk miet iyue rhom Rasulullah. Cok batèe cuk rhom. Keunong ka? Keunoe Rasulullah. Keunong. Dumnan seungsara, dumnan peundeuritaan Rasulullah bak neuba agama. Neukheun lé Allah, nyoe meunjadi catatan geutanyoe, walaupun hana ramé. Bukisi. Nyoe nyang beujeuet peringatan droe demi sabe-sabe. Beujeuet peringatan geutanyoe mandum. Peue neukheun lé Allah bak Muhammad, "Ya Muhammad, qul." Hai Muhammad, katakan kepada umatmu, katakan kepada sahabatmu, "La as'alukum alaihi ajra." Saya tidak meminta apa pun kepada kamu, alaihi, di atas mengembangkan agama, ajra, ongkos. Muhammad, peugah bak umat, peugah bak sahabat. Peugah, "Ya Rasulullah, hai sahabat lôn, lôn dalam rangka lôn ba agama, lôn peurunoe iman keu droeneuh, lôn peurunoe Islam keu droeneuh, lôn peurunoe akhlak keu droeneuh. Hana lôn lakée ongkoh. Neutham lé Allah bak lôn, lôn lakée ongkoh bak droeneuh. Hana lakée amplop. Dakwah lôn hana jeuet dakwah lôn. Sebab neubri amplop lé lôn. Ya baca khutbah lôn, hana jeuet baca, hana jeuet dakwah. Sebab nyoe na amplop. Ulôn nyoe keunan takeuleuen. Nyoe leupah jai bak mata ini. Ka tatanda meuseujid nyang di seudeukah, watée geuhôi geubaca khutbah sabe halangan. Ka tatanda gampông nyang di seudeukah, watée geudatong lôn, kheun watée geupeugah kawai bagong. Padahai di idéh nyang bilé ka teumak beurakat. Ubloe agama itu. Meukat. Rasulullah peugah lôn hana lakée ongkoh. Keucuali ureueng chik lôn tuan meumandum, ibu-ibu, bapak-bapak sekalian, mi dan ayah. Neukheun lé Allah, lé Rasulullah. Ateueh peurintah Allah. Hana lôn lakée sapeue bak droeneuh di ateueh lôn ba agama nyoe, illal mawaddata fil qurba. Keucuali nyang lôn lakée bak droeneuh, hai umat, hai sahabat, bak masa nyan. Al mawaddata fil qurba. Keucintaan droeneuh, mahabbah, cinta droeneuh, gaséh sayang droeneuh keupada keuluwarga lôn. Nyan. Tipu nyang geulakée lé Rasulullah bak geutanyoe, peue lakée? Al mawaddata fil qurba. Nyoe laskar FPI mumpung situ. Tipu nyang geulakée, nyang beulah nyoe teungku nyang beubeuet. Al mawaddata fil qurba. Geulakée lé Rasulullah geutanyoe beucinta, beusayang keupada keuturonan, keupada aneuk cucoe keuluwarga Rasulullah. Ya, cit cucoe Rasulullah na nyang kheun Habib. Na nyang kheun Sayyid. Keu ureueng inong na nyang kheun Cut Haja. Na nyang kheun Syarifah. Keunan, eh? Syarifah. Itu na ladôm laboh nan ju Syarifah. Syarifah. Lagèe aneuk dara Habibie bunoe, Syarifah Najwa. Ya, teuh Habib, lagèe nyang soe teuh dibangun lé Habib Muhammad, nyang cucoe Rasulullah. Lagèe Habib Rizieq cucoe Rasulullah, 39. Jadi Muhammad Rizieq bin Syihab sampai bin Fatimah binti Rasulullah. 39. 39 ka meurumpok nasab ngon Rasulullah. Meunan cit Habib-habib laén lagèe gobnyan na Teungku di Anjong. Nyan Teungku di Anjong leupah cipta tu. Ureueng nyan lhèe, nyang keujeuet keu Aceh lhèe boh-boh kadang. Ha? Lhèe droe Habib dari Yaman geujak u Meukah seulama 7 thôn. Meukah Madinah. Thôn keu-7, geumeurumpok. Meurumpok ngon Rasulullah malèe. Sidroe nyang geujak lé Rasulullah u Mesir, geujok buku, geujok pulpen. Sidroe lé Rasulullah nyang geujak u India, geujok tungkat. Sidroe lé Rasulullah nyang geujak keunoe u Aceh. Nyang geujak u Aceh, keumudian jom lagèe lôn nan gobnyan Sayyid Abu Bakar bin Faqih. Nyoe na ziarah, jak ziarah jak bak Habib Teungku di Anjong. Watèe Teungku di Anjong neujak keunoe u Aceh, meurumpok lah ngon Nabi Khidir. Watèe meurumpok ngon Nabi Khidir, neupeugah lé Nabi Khidir bak Teungku di Anjong. Nyan ka geujok talam, talam geujok, tabak. Sabab ureueng Aceh jimat khanuri, tabak. Peugah lé Nabi Khidir bak Teungku di Anjong, "Hai Teungku, hai Sayyid Abu Bakar bin Faqih, meunyoe neujak u Aceh neuba kitab Bidayatul Hidayah." Geutanyoe hana tabeuet Bidayatul Hidayah, tabeuet syarah jih, yaitu Muraqil Ubudiyah. Lam dayah. Nyan kitab Imam Ghazali nyang geuba lé Nabi Khidir keunoe u Aceh. Seunang até geutanyoe, geumbira bacut nunggu. Walaupun Rasulullah ka wafeuet, tapi meulawi cucoe lé Rasulullah diujak keunoe u Aceh. Makam nyan na di gampông di Kedah. Ubé na Habib-habib di donya inoe. Dekat ka Habib u Aceh nyoe. Na nyang dari Yaman, na nyang dari meusaboh donya na tu. Na nyang Habib dari Mesir, na nyang Habib dari Jeddah. Teutap geujak ziarah kubu Teungku. Takot lé Teungku di Anjong. Padahai ka nyan Habib. Nyan kitab nyan. Nyan inoe na kitab Bidayatul Hidayah Jawoe. Nyang bak lôn na, nyoe peureulèe seumeubeuet, lôn beutôi ilèe lôn kopi keudroe, neucetak. Nyang kitab beureukat. Kitab nyang di Nabi Khidir neuba keunoe u Aceh bak Habib Abu Bakar bin Faqih. Jameun payah that na kitab Teungku. Kon inoe mangat na PDF macam-macam. Jameun pane, meunyoe bloe kitab payah bloe keubeue saboh. Payah bloe keubeue lé untuk bloe kitab. Nah, jarak. Ka. Jadi, lé Rasulullah hana meulakèe sapeue. Tipu sagai nyang meulakèe bak geutanyoe ureueng nyang ka meuiman nyoe, keucuali gata beucinta keupada keuluwarga lôn. Berarti peuté Habib, peuté Syarifah. Nyan lé geutanyoe ureueng nyang kon Habib, bèk that-that keunan. Syarifah bah meukawen ngon Habib, nyang keu Habib bèk. Eh? Bèk. Kon pasangan geutanyoe. Eh? Hana seupupu hai geukheun lé ureueng tuha. Hana selevel. Bèk. Inoe na Habib. Na, na. Fungsi hana inoe. Hana. Seperti nyang le daerah Meulayu, daerah Beunun, daerah Negeri Ramah Islam buka. Nyan le Habib. Beureukat sahabat. Nah, nyoe na ziarah ka ureueng droe bak Habib Muhammad. Simpang Ulin, Masjid Bang Alawi ka lheueh jak. Jak. Kita nyang laén, nyang beureukat ureueng nyan mantong aman nanggroe tadi. Ka. Jadi nyan sagai. Nyan sagai nyang geulakée lé Rasulullah bak geutanyoe umat. Maka bèk beurangkaho. Lam saboh hadis dinyatakan lé Rasulullah, "Lau anna rajulan," seandai jih sidroe ureueng agam, "Sa'ida bainar rukni wal maqam." Sa'ida bainar rukni wal maqam nyoe sidroe ureueng agam geupeubuet haji. Fa shalla, maka geuseumayang. Wa shama, geupuasa. Tsumma mata, kemudian meuninggai. Boleh jadi meuninggai nyan teungoh lheueh geutawaf nyan ikeue Baitullah, boleh jadi meuninggai watèe woe gampông. Nyang jeuet keu catatan geutanyoe, hadirin nyang berbahagia, peue catatan geutanyoe? Tsumma mata, wa huwa mubghidun li ahli Muhammad. Ureueng nyang teungoh nyang geupeubuet haji bunoe, geuseumayang, geupuasa, keumudian meuninggai, teutapi gobnyan beungéh keupada zuriet Rasulullah, beungéh keu Habib, beungéh keu Sayyid, beungéh keu Syarifah, dakhalan nar, tamong neuraka. Bèk beurangkaho. Bèk beurangkaho jipat keu Habib. Wajéb geutanyoe tabela zuriat Rasulullah nyoe. Bela. Soe mantong beurangkat soe zuriat Rasulullah. Na ureueng nyang caci zuriat Rasulullah, wajéb tabela. Bèk sampai singoh meunoe. Watèe geutanyoe singoh uroe kiamat, geuhôi mata Allah sijingkai ulèe. Ureueng glak grah, geusut lidah lagèe asèe lam uroe tarek. Tajak bak Nabi Adam, Nabi Adam lagèe ma hai cucoe meutuwah hana asèe. Tajak bak Nabi Ibrahim pih hana asèe cit. Mandum nabi tajak hana geubi syafaat geutanyoe, nyang ék bi cit Nabi Muhammad. Seubagian geuhôi lé Rasulullah, "Ummati, ummati, ummati." Ladôm ureueng geudeungoe su Rasulullah hana teupat. Ladôm watèe neuhôi, "Ummati, ummati," geujak. Geuteupat sasaran hôi nyan. Ladôm ummati, ummati nyang geujak hana geuteupat, nyang keuneuk peugah lé Allah dalam Al-Quran, "Faman kana fid dunya a'ma, kana fil akhirati a'ma." Soe mantong nyang i donya nyoe buta, u akhirat pun akan buta. Jadi, dan tadi, "Hai Rasulullah, ummati, ummati," geutanyoe peureulèe jép ié kulam Kausar, han deuh tadeungoe su Nabi. Na deuh tadeungoe, hana deuh pat-pat Nabi. Jadi, meunyoe i donya geutanyoe buta, u akhirat pun akan buta. Na ureueng peugah goe dalam tamong syeuruga hana ureueng buta, mandum ureueng teuleueng. Oh, kon buta lagèe i donya. I donya nyoe berarti nyoe ureueng buta i donya hana tamong syeuruga, kon meunan phon. Mana soe nyang i donya nyoe buta, buta keupada keubeunaran. Buta keupada ileumèe, na peungajian han geujak. Na ureueng geumeubeuet han geujak. Na ureueng meuratéb hana roh gobnyan. Ateueh nama bak keubaikan han deuh gobnyan meusipat. Nyan buta i donya. Kana fil akhirati a'ma, uroe kiamat pun akan buta. Buta. Bèk pike kiban. Ilôn lôn khawatirkan nunggu. Walaupun hana hadis nyoe. Meunyoe lagèe nyoe dihujat, ikheun keu Habib Rizik macam-macam dan keu habib-habib nyang laén, han meucéh Habib Rizik, keu cucoe Rasulullah difitnah, dikhianat. Lôn takot singoh meunan teupeu. Deuh tadeungoe Rasulullah, ummati-ummati tajak keunan. Ya Rasulullah, neubi ié Kausar keu lôn. Cukôp neujaweueb lé Rasulullah. Tolong itu nak, tolong difitnah Kaim ka beutôi. Nyoe nyang tolong. Cukup nyoe nyan dikheun lé Rasulullah saja. Uroe nyoe ka lakée ié Kausar bak lôn, ka lakée u kulam lôn. Colong lagée nyoe ifitnah, han ka bantu. Ho tajak lagée nyoe. Maka lôn peugah bak droe bèk. Hana meucéh Habib Rizik. Beurangkasoe Habib bèk roh geutanyoe nyang hana göt até keu ureueng nyan. Ureueng nyan mantong darah Rasulullah na lam tuboh ureueng nyoe. Bèk. Oh, brôk that akai Habib. Meunyoe keu nyan brôk akai, bèk ka ikôt, tapi rasa cinta tetap na. Meunyoe Habib nyoe saleh, alim, dua macam, sebagai qudwah dan mahabbah. Mungken na ureueng-ureueng nyang ireukam lôn peugah nyoe kareuna lôn peugah keu Habib Rizik, hana seunang, hana seunang kah tan lôn peugah. Hana seunang kah tan lôn peugah. Ilôn hana ingin bermasalah ngon Rasulullah. Ilôn ureueng nyang undang lôn pih lôn inginkan bèk jeuet ureueng nyang undang lôn keunoe masyarakat gampông nyoe beujeuet keu ureueng nyang neubi ié Kausar lé Rasulullah. Tugaih lôn ka lôn peugah baroe. Nyoe nyang yo keunoe. Huköm neukheun nyan lé Rasulullah baki. Tadeungoe su Rasulullah tu, tajak tatupat hingga trok geutanyoe bak kulam Kausar. Cukôp neukheun nyan lé Rasulullah, dumnoe cucoe lôn ikhianat, khain. Maka bela cucoe Rasulullah wajéb. Maka keuwajéban terhadap nyoe tabela cucoe Rasulullah. Na hadis, ureueng syiek lôn seukalian, peugah lé Rasulullah, "Man lam ya'rif haqqa itrati, wa lam ya'rif haqqal Arabi, wa lam ya'rif haqqal Ansari." Soe nyang hana turi hak-hak keuluwarga Rasulullah, hana turi hak-hak ureueng Arab, hana turi hak-hak ureueng Madinah, karena hana jiteupeue hak-hak terhadap keuluwarga Rasulullah, cucoe Rasulullah, sehingga ibeungéh cucoe Rasulullah. Beungéh keu ureueng Arab, beungéh keu ureueng Madinah, beungéh keu cucoe Rasulullah, lhèe macam ureueng nyan. Nyoe deungoe beureukat. Ho nyang jak nyoe lôn pèk-pèk tadi. Ureueng nyang beungéh keu cucoe Rasulullah, beungéh keu Habib, beurani jih fitnah Habib, ifitnah Syahid, hana keuluwa daripada lhèe macam. Nyoe deungoe mi. Nyang peurtama, ureueng nyan munafék. Meunyoe munafék, nyan teutap beungéh keu ureueng Arab, beungéh keu ureueng Madinah, beungéh keu keuluwarga Rasulullah. Meunyoe kon munafék, ureueng nyan aneuk bajeueng. Nyan ka mangat inoe tamita ciri-ciri aneuk bajeueng. Nyoe kiban peue tapeukawen ngon jih peue ngon, takalon lé akai. Peue aneuk haleue, peue aneuk luwa nikah jih. Peue aneuk haleue, peue haram jadah. Takalon keuh. Gata tiga jungkat keueng keu cucoe Rasulullah, keu Habib, keu Syarif, keu Syarifah. Ikeujeuet kheun macam-macam keu cucoe Rasulullah, ka woe u Arab keudeh. Macam-macam kheun. Nyan berarti nyoe kon munafék, anak bajang. Aneuk haram jadah. Aneuk bajeueng kon jeuet gét-gét dah takheun. Meuharam jadah lagu, di mantong leumbut. Nyoe na kata-kata laén bak lagu. Na bahasa laén. Maknya na peureulèe leumbut bahasa nyan. Oh, jih kon aneuk bajeueng. Kon aneuk munafék. Jih kiai, jih teungku, jih ustaz, jih tokoh. Nyang keulhèe nyang hana turi hak cucoe Rasul, hak keuluwarga Rasulullah, yaitu sidroe aneuk nyang geujimak ma ilèe yah jih, ingat beugöt, watèe ma jih dalam keuadaan teuka buleuen teungoh haid. Kampung kami, ureueng nyang beurani that jungkat kheun keu lhèe boh. Nyang peutama keu ureueng Arab, nyang keudua keu ureueng Ansar, nyang keulhèe keu keuluwarga Rasulullah, nyoe keu lhèe macam ureueng Arab. Ka jeulaih lé nyoe. Meunyoe kon jih aneuk bajeueng, jih munafék. Meunyoe kon jih munafék, berarti jih geujimak ma ilèe yah jih. Watèe ma jih teungoh meuhaid. Watèe nyan ipeutrön tangan. Watèe nyan ipeutrön tangan. Watèe jimak paih lahé, sperma yah nyang rahim ma. Beutôi. Rahim teungoh meudarah. Nyang keujeuet aneuk-aneuk paléh. Bèk susah. Oh, masalah jih ustaz, tapi jih ajek-ajek cucoe Rasulullah. Masalah jih kiai, masalah jih tokoh. Dia juga keluarga kiai, dia juga. Kakeknya waliullah. Berarti yah jih salah. Peue salah? Geumeuhubungan watèe teungoh meuhaid. Bèk beurangkaho. Bèk beurangkaho. Nyang ka dua boh tadi. Nyang keulhèe na hadis teuntang Ahlul Bait. "Masalu ahli fikum kasafinati Nuh." Geupeugah lé Rasulullah. Umpama keuluwarga lôn, cucoe lôn, fikum, pada gata hai umat mandum, kasafinati Nuh, lagèe bahtera Nabi Allah Nuh. "Man rakibaha naja, wa man takhallafa anha halaka." Soe nyang ék kapai Nabi Nuh akan seulamat. "Wa man takhallafa anha halaka." Soe nyang kheun kapai han tem ék kapai Nabi Nuh, ureueng nyan akan binasa. Gobnyan Habib. Alim. Saleh. Nyan lagèe bahtera Nabi Nuh. Nyan dua keuwajiban geutanyoe, nyang peutama mawaddah, nyang keudua qudwah. Lôn ulang lom. Meunyoe Habib nyan hana saleh, hana alim, tapi laén cucoe Rasulullah, nyan keuwajiban geutanyoe mahabbah, mawaddah. Meunyoe meusaho alim, alim lom, keuwajiban geutanyoe mahabbah wal qudwah. Jadi, neutamsilkan neupeugah lé Rasulullah, keuluwarga lôn, cucoe-cucoe lôn nyoe neupeugah lé Rasulullah, para habaib inoe saban lagèe kapai Nabi Nuh. Soe nyang ék lam kapai Nabi Nuh akan seulamat, soe nyang han ék kapai Nabi Nuh akan binasa. Muphom adik-adik lôn. Muphom. Meunyoe hana Rasulullah geutanyoe tan. Meunyoe hana Rasulullah hana Indonesia nyoe. Bèk lé Indonesia, Mekah hana. Langèt dan bumoe hana meunyoe kon kareuna Rasulullah. Bèk na keukuasaan geutanyoe, tainjak-injak zuriat Rasulullah. Bèk na keukuasaan geutanyoe tafitnah cucoe Rasulullah, bèk. bela, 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 bela. Sikureueng-kureueng jih meudoa, "Ya Allah, neupeujeuôh fitnah-fitnah nyang dilontarkan oleh lhèe macam manusia pun. Lé aneuk bajeueng, lé munafék, lé ureueng nyang teulangai liah hai bak mai, watèe teungoh meudarah jih. Neupeujeuôh, ya Allah, ya Allah, zuriat Rasulullah daripada fitnah lhèe boh keulompok nyoe." Nyoe persoalan uroe nyoe. Jadi nyan ban Rasulullah nyang lakèe bak tanyoe. Hana brat that permintaan Rasulullah. Apa nyang ka lakèe bak tanyoe? Kan hana. Ada habib-habib pih hana geujak keunoe nyang lakèe tu. Hana. Cit hana habib nyang meulakèe. Ilôn gohlom rupa habib nyang meulakèe. Cuman keusadaran tanyoe. Nyan tajok seudeukah nyang tu. Payah tapeugah hadiah. Lôn tajok seudeukah keu habib. Hana beutôi, payah tapeugah hadiah. Bèk neuteurimong keu beureukat. Nyoe peureulèe beubeureukat hareuta. Hadiah lôn bacut neuteurimong, hana neuteurimong susah lôn. Barô teurimong. Jadi nyan ban. Nyan ban. Jadi seulama nyoe ho nyang jak memang nyoe lôn peugah. Meunyoe na ureueng peugah nyang laén, alhamdulillah, nyoe nyang peugah lé ureueng laén takot, hana soe peugah teuntang nyoe. Mulod, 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 geutanyoe. Makna mulod nyang keupeue idang beuraya-raya, tapi cucoe Rasulullah ureueng teunak hana soe bela. Maju. Dan nyang ba agama Islam keunoe, beutôi cucoe Rasulullah. Cuma trok keunoe hana lé geuhôi ngon Habib. Mungkin lagèe Said Habib Abu Bakar Bil Faqih. Ban mantong tateupeue lé tsunami barô tateupeue nyan Habib. Di ureueng Aceh nyang na tateupeue nyan Teungku di Anjong. Teungku di Anjong. Tapi keu ureueng Aceh. Teumasok salah sidroe Habib ka jeuet keu ureueng Aceh. Ka gadôh asai droe gampông droe ka hana lé, ka jeuet keu ureueng Aceh. Nyang ba agama, ada nyang agama nyang itamong keunoe Nusantara nyoe u Aceh. Dari Aceh baru menyebar ho laén. Salah sidroe Datuk Pasai. Nyang neujak u Patani, na meuseujid nyang peugöt lé Tuk Pasai nyan tangiroe mantong, mantong ingat. Bata hana meupeulasoe, hana desot mantong. Tuk Pasai. Lôn ka lôn jak ziarah bak makam nyan. Lôn jak, Walid Nuh jak, ramé-ramé kamoe jak dari Kabupaten Bireuen. Tuk Pasai dari Pasai, tapi nyan Habib. Habib. Pasai pasti dari Yaman, Pasai Habib. Jadi, ramé Islam u Pasai, u Patani. Awak Buddha. Jadi, cara jih kiban ureueng buka agama. Meusakét tu, raja. Sakét kulét. Jak meuubat ngon keubah nyang hana puléh, cerita ureueng sideh. Dudoe jiteupeue Tuk Pasai nyoe, jeuet peuubat ureueng. Geupeuubat puléh. Antara puléh nyan, ijok péng. Hana geutueng. Ilôn hana lôn tueng péng. Putra cit. Hana sapeue. Ipeue gagai lôn lakèe bak droeneuh? Meunyoe puléh droeneuh watèe lôn peuubat lé lôn, neukheun, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," neukheun lé droeneuh, neujak keuluwarga droeneuh, neujak masyarakat droeneuh. Puléh. Aneuk puléh nyan ka murtad lom raja nyoe. Ka lheueh tamong Islam, nyan teubiet lam Islam. Sakét lom. Aléh, pokok jih sakét puléh, mungken supak sekarang. Ka sakét lom kulét. Lagèe that lom. Padub lôn jok péng, hana jok péng. Tipu sagai, meunyoe puléh droeneuh, droeneuh wajéb kheun asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, keuluwarga droeneuh dan rakyat droeneuh. Puléh. Han ban trép lom kai murtad lom. Kai murtad lom. Awak pula. Neukeubah lom lé Teungku Bot, lé Tok Pasai. Puléh! Nyan teutarek laju lôn hana kali teupeue. Seb lhèe goe. Seb lhèe goe, meunyoe keujadian kali nyang geupeuet, hana lôn tem peuubat lé. Tinggai lé dua keuluwarga raja nyan nyang hitem tamong Islam. Nyang laén mandum masyarakat tamong Islam. Nyan Tok Pasai nyan ureueng di Aceh. Jak ba agama keudeh dari Pasai. Jadi hebat that ureueng tanyoe. Oh, dudoe-dudoe awai geutanyoe ka rusak ureueng nyoe Aceh, ka jak Malaya, ka lé bri agama, ka ba ganja. Nyan ka lé. Di awai-awai thôn-thôn 70-an ureueng Aceh jak Malaya, yue dong. Mantong jeuet ureueng awai. Nyoe uroe nyoe trok ureueng Aceh seubarangan di bidang ilmu. Pai tapreh ujeuen ngon reudôk, jadi deungoe dia ujeuen. Eh? Allazi waswisu fi. Nyan peue meunan itu? Allazi waswisu fi, nyan nyoe. Rumput ka lhèe goe teuma ahli. Nyan payah taubah itu. Ni, buah lé gob, tatrong dulu, nyang latihan, beda kalau masih han teuh. Sebab di Aceh keturunan bangsa yang mulia. Karena dia peugah-peugah, na keuh di Aceh bangsa yang mulia ada di ureueng mulia nyoe. Nah, aléh pun mulia, oh. Di Aceh memang, di Aceh memang, itu pada peugah. Di Aceh nyoe keturunan Raja Talo Prang. Aceh nyoe keturunan Raja Talo Prang, bak nam logoe, hanya keunoe Aceh. Nyang keujeut meusidroe nyoe hanya ubeue. Ilong hana meuteumé ubeue daripada droe, ilong keuneuk, ilong raja, ilong raja nyan, ka tu cucu raja jih. Cuma kerajaan nyang hana lé, kerajaan nyang hana lé. Raja hana lé kerajaan. Nyan, nyan seukilah ceurita nyan, nyan leupah. Geunijak u Thailand, u Thailand nyan ba juroe bak makam Tok Pasai. Tapi kuburan meunan-meunan cit saban lagèe Aceh. Nyang Aceh nyoe nyan di Kedah. Tapi di Laut Darul Dunia nyan makam jameun, makam ulama, makam pahlawan, makam tokoh. Inoe lé pemerintah Aceh, teumpat beuh ék ureueng kota Banda Aceh. Ék ureueng Banda Aceh, isodot lam WC nyang keunan nyan ba. Broh keunan iba, iyup nyan buka kuburan Darul Dunia. Kuburan sultan, kuburan ulama, kuburan aulia dum hinan. Iban penghormatan bak pemerintah Aceh. Teumpat beuh ék. Nyang keudua na ureueng dayah. Nyang keudua na penghormatan. Alah na awak ku mapasa kuta na nyang lôn. Mapesa. Awak nyoe yak kueh kuburan nyan, ipeudong lom batèe-batèe nisan. Habéh. Hana menghargai terhadap jasa gob. Hana harga. Nyang dalam peue, nyang dalam ipeugöt peue TPA, lam pulo. Nyan le cit kuburan-kuburan di tanoh nyoe. Kuburan-kuburan sultan, kuburan-kuburan ulama. Hana teupeugah keu lagèe nyan. Hana taboh yum lé. Cuba inoe Aceh, inoe ka jeuet keu Aceh, oh, kubah ata droe cok dagoe. Ayo kan? Ya. Tinggai watèe lam than ini. Ya, Aceh ma Aceh, bahasa Aceh hana jeuet ni. Ya, hana kolon. Ma ya Aceh, ya, ya Aceh. Bahasa Aceh hana jeuet ni. Faham dah kudu juga. Bukan bahasa Aceh kan ni. Tinggai nampak ke sini laju, ke sana laju. Apa ya? Peurunoe bahasa Aceh, sipeujeuet bahasa Aceh, bahasa. Watèe galak keu cewek, watèe galak keu cowok, jijeuet keudroe. Dan bahasa jih kon lagèe bahasa geutanyoe uroe nyoe. Hah? Itu baper-baper nyan ka hana tadeungoe jameun nyan. Nyan deungoe laju. Hana meutateupeue di bahasa nyoe lé hana teupeue. Salting, putra salting. Bahasa Aceh peurunoe, beujeuet bahasa Aceh. Kueh-kueh Aceh beujeuet ureueng inong dugoe-dugoe, nyan mak peurunoe kon dana cara peugah dugoe. Nyoe hawa di dumoe, meudumoe hana pat pajoh lé. Dugoe, timphan keu. Keunan, nyang ureueng imeum, nyan, keukarah, kuta lom. Nyoe keukarah tadi meulaboh bai nama lom. Keukarah awak meulaboh bai bantai. Lalu geutanyoe. Nah, budaya Aceh. Bèk boh-boh adat budaya. Bèk boh-boh. Hargai peue nyang ka geukeubah lé ureueng tuha. Sebab bak geutanyoe adat bak Po Teumeureuhôh, hukôm bak Syiek Kuala. Kanun bak Putroe Phang, reusam bak Laksamana. Adat ngon hukôm lagèe zat ngon seupôt. Bèk susah-susah, adat di Aceh ka bèrèh. Hana nyang meungandung unsur syirik. Ka lheueh geuseudeukah lé Teungku Syiek Kuala. Bèk na uroe nyoe ka jak khem geutanyoe. Hai pakon ka neubi mulod lé nyoe. Hai kamoe meuikot indatu-indatu kamoe. Indatu droeneuh. Ka jak peugah lé peuté keulompok binatang peue Wahabi ié janeng nyan. Hah? Ka jak peugah indatu geutanyoe Hindu. Indatu geutanyoe. Peue ureueng seumah patong? Ilôn harôh keu meunan, keu jeuet beungèh lôn kawan. Indatu kah beutôi, indatu kah tu. Payah rhah ya beuet nyoe. Ilôn nyan tulông bak keumbông nyan tulông rhah ya beuet. Meukah. Nyan tulông Meukah ya beuet, ayah mi lôn Meukah ya beuet. Lôn hana meuko jak. Untuk walaupun lôn lagèe nyoe. Peue teuka tu geutanyoe keulompok, ka jak peugah indatu geutanyoe. Hindu Buddha, padahai deh. Jadi deh. Jadi adat di Aceh meunan lagèe peue Hindu. Kai peugah Hindu, pane Hindu. Hindu pinai peugah, oh jih, Hindu pane, pane Hindu jih. Peue jih, peue macam-macam tu, nyan mandum ka bèrèh. Adat mulod, beutôi. Lagèe lôn peugah meunoe. Bèk jeuet keu masalah. Bèk neudeungoe, adat nyoe ka bèrèh. Hana nyang meungandung unsur syirik. Meunyoe syirik, han beulaku di Aceh. Maka lestarikan budaya nyoe, lestarikan adat nyoe. Bahasa nyoe identitas bangsa. Hanjeuet, bèk na ureueng alue putéh, hanjeuet bahasa Aceh. Hanjeuet, beujeuet. Oh, nyang tajak, tajak. Cina hana nyoe. Nyang Cina beunayong kamu na meukeue thon kadang nyoe Aceh. Ini tetap bahasa Aceh, bahasa Cina. Hana mubah-ubah ini. Awak nyoe. Tinggai watèe langkahan ni. Barô lhèe uroe tinggai lôn seumamé, bahasa Aceh ka tilo, ateueng hana keu ateueng, ka ateueng. Iya hana lé kheun iya, ka i, ateueng blang. Nyan keu ma dapat, mam ka seupôt. Tamat dah api-api, dia memang dah boleh. Beuthat blang. Nyang brat ata nyan bak ureueng inong. Nyan bak ureueng inong nyang brat that penampilan lagèe nyan. Kita ureueng agam kan, that memang nyan kan. Awak inong biasa nyang brat that. Nyan, teuwoe gampông nyang lagèe nyan, beureh ju. Jadi, meunyoe na polom nyang yah, panglima agam bak kon. Ka aneuk panglima pih hanjeuet bahasa Aceh. Ureueng Aceh hanjeuet meututoe bahasa laén, bahasa Aceh. Nyoe aneuk kah ka hanjeuet lé, nyang payah mita péng rupiah keu lidah. Mita péng rupiah keu lidah, nyan jeuet lom bahasa Aceh. Jadi, nyang ban. Dua raka, nyoe nyang dapat lôn sampaikan. Ya, treuk, mudah-mudahan geutanyoe budaya peugöt mulod pertahankan. Teungku Beusi. Man ubah cara bacut, ilôn han ubah cara peugöt mulod, kita han mau. Nyang leubeh gèt, meukeun teuka undang ulôn keu gohlom pajoh bu khanduri nyan beuna baca seulaweuet. Bèk mulod jak pajoh bu, nyan sapeue dah. Nah, duek ilèe hidangan ka lheueh meuatô mandum, keu gohlom pajoh nyan tu, baca marhaban, baru gèt tu. Nah, baca seulaweuet-seulaweuet, nyan baru duek pajoh bu. Lagèe nyan tu, nyoe ka lagèe nyan biasa, sudah nyan. Lagèe nyan, nyan pertahankan. Tapi kapan nyoe ni? Bak lôn ni, jak, pajoh bu. Nyang di mulut, bunoe awak saya. Di minuman nyoe kana perubahan nyang bagus-bagus meunan. Jak meusigoe jak. Ha, trok keunan seulaweuet mandum, nyan baru balik. Insya Allah, bermakna. Mudah-mudahan cinta geutanyoe kepada Rasulullah, cinta geutanyoe kepada Ahlul Bait Rasulullah, cinta geutanyoe kepada ulama, pewaris para anbiya. Insya Allah nanggroe geutanyoe neubi sabe dalam keadaan aman. Yang penting dan aneuk cucoe geutanyoe, geutanyoe beukekal dalam agama nyang beutôi, agama Islam, akidah nyang beutôi, akidah Ahlussunnah wal Jamaah Al-Asy'ariyah. Mari sama-sama kita baca doa. Lôn tuan baca, Teungku nyang amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولمشايخنا ولأستاذنا ولجدنا ولجداتنا ولمن له حق علينا ولمن أحبنا وأحسن إلينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا واجعل أهلنا وذريتنا من أهل السنة والجماعة، ولا تجعلنا وإياهم من أهل البدعة والضلالة والشقاوة. اللهم اجمع الناس على حزبنا وجمعيتنا بالمحبة والألفة، واجعل أحزابنا غالبين غير مغلوبين بقدرتك ونصرك يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا ودمر من أرادنا بسوء. اللهم آمنا في أوطاننا ودمر من أرادنا بسوء. اللهم آمنا في أوطاننا ودمر من أرادنا بسوء. ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اختم أجلنا يا الله بحسن الخاتمة والسعادة، ولا تختم أجلنا يا الله بسوء الخاتمة والشقاوة. اللهم اجعل آخر كلامنا عند انتهاء آجالنا من الدنيا قول لا إله إلا الله. اللهم اجعل آخر كلامنا عند انتهاء آجالنا من الدنيا قول لا إله إلا الله. اللهم اجعل آخر كلامنا عند انتهاء آجالنا من الدنيا قول لا إله إلا الله. ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا الله إنك أنت التواب الرحيم، وتب علينا يا الله إنك أنت التواب الرحيم، وتب علينا يا الله إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. يا رب صل عليه وسلم. Hana, hana. Rekam. Nyoe rekam. Nyoe pakai video capture. Hana, nyoe kadang-kadang tiba-tiba habis baterai, sambung. Kadang-kadang tiba-tiba habis baterai, sambung. Hana pakai video capture, bukan live langsung. Rasa cinta kepada duit. Live langsung. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Taala tapi pakai video capture. Kepada ahlul bait, kepada para habaib, kepada para ulama, Allah akan beritahu geutanyoe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kelak dalam surga Jannatul Naim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, nyan live langsung. Hana. Yang tayang sana aja pura. Hana. Jana video sana. Oh, jadi sumber bohnya. Sana kena. Itu kita cok orang ini. Assalamualaikum warahmatullahi.